Hah? Titiang barekan. Oh, barekan. Inggih. Saking jagat Génggél. Inggih. Punika yang tangkil mriki ka griya. Oh, gitu. Inggih. Oh, wéh, nyangga pemilu, nyangga. Oh, kénten, inggih. Oh. Aduh. Ampun lingsir wantah kénten. Kéwala tuh, tanpa serius, kan? Nggih. Jangan dulu, lo yang orang santai. Oh, kénten. Oh. Duduk di kedu. Ah, santai, ya. Aduh, titiang nak ampun. Asam urat niki tu, Kang, ya. Kéwala kletok-kletok aja, ayo, saya negak, bareng-bareng. Malinggih mangkin. Wah, negak, pokoknya negak. Oh, niki samian nake malinggih, mangkin malinggih. Oh, no. Oké, nggih, mangga etika becik, kénten.